Semeton sané ngranjing rahinané mangkin niki jagi dadak titiang tembang Mbok Mang Yuli malih niki jagi karereh titiang dumun Déwasa Ayu nggih. Déwasa Ayu, dija Déwasa Ayu. Céné Déwasa Ayu. Kan Déwasa Ayu ada ya, Pi? Hah? Nah, coba alih tiang niki. Oh, niki ya. Coba. Déwasa. Ayu. Kan ada? Ah, ada. Iya, Déwasa Ayu nggih. Nggih, Ratu dané sareng sami niki durus pirengang tembang saking Mbok Mang Yuli sané mateges Déwasa Ayu nggih. Rahajeng mirengang semeton titiang sinareng sami. Jantos dumun niki dunia kari berputar. Nggih, mengikuti putaran masih. Nggih. Rahajeng mirengang sinareng sami. Ratu dané sareng sami, Gusti Surya sané dahat sumiyang titiang, sampun katur wau tembang saking Mok Mang Yuli sané majudul nika Déwasa Ayu. Kénten nggih. Déwasa Ayu, dumugi terhibur semeton titiang sareng sami ring dija ja magenah nggih. Tapi mula sayangné lagu-lagu Mok né luung-luung nika video klipné sing ada. Video klipné sing ada. Pidan mula jarang ngaipan video klip, Mok. Soalnya waktu itu kan Pak pas nih, Mok. Sorry. Waktu itu pas lagunya keluar, tiang udah di Jepang waktu itu, sempat merantau lah ceritanya. Oh, Mok maan di Jepang? Boleh. Oh, Mok, nah, Pak ndik, Pak ndik. Aduh, sing bani jak mik. Sing kéngkén, sing kéngkén, Mok. Mik bapakné gedé kéné? Gedéan, Bin. Oh, gedé. Apa, duh, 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 Déwa Ratu. Betara. Gedé nang koné téh, Déwa Ratu. Nah, kebanggaan tuh, kebanggaan tuh. Masa cenik orang. Aduh. Berarti, nah, ketahan dia nih, mau ngisi dia lima nih, pasti pelih-pelih. Nah, nah, lanjut, lanjut. Lanjut. Mok, berarti Mok Mang Yuli ini maan di Jepang? Ya, boleh nika sekitar 2 tahunan. 2 tahun di Jepang? Nggih. Berarti penguasaan bahasa Jepang Mok bagus dong? Nah, bisa bedik-bedik. Arigato. Jadi apa ini? Konnichiwa. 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 Oh. Watashi no tanjoubi wa juroku nana hachi. Juroku nana hachi. Juroku nana hachi desu ka? Ya. Chotto nagai desu ne. Watashi wa Dedi Tompel san. Dedi Tompel desu ka? Handsome na hito desu ne. Nah, apa ya orang ini? Sing ngerti. Aduh. Wakaranai desu ka? Apa orang sing ngerti? Dua bahasa Jepang. Kantan desu yo. Sakukurata. Sakukurata no money. Iya, no money. No money. Hancur sakukurata. Hancur sakukurata. Iya. Puisi. Puisi nanti. Kau ini di jengale. Wakane kau naik itu. Ya, aduh, apa kata orang, aduh. Sing ngerti ya. Sing ngerti, wakaranai. Banyak itu kan jadi. Nah, dua bahasa Jepang. Iya, 5 bulan sing ngigel. 5 bulan sing ngigel, sing ada pipis kantong rata. Sing ada rata. No money. No money, majemu di pasih. Majemu di pasih. Mara meli pasang gedé. Kadéna kukira kura-kura. Kura-kura. Kura-kura rata. Hai. Aduh. Berarti Mok maan di Jepang. Boleh. Terus pengalaman di Jepang tuh dia magaé. Magaé. Nah,